Já, ég ætla að ræða hér í sprengjunni aðeins já, sko, mannréttindastofnun, nýstofnuð, gríðarleg fjárútlát sem að ríkissjóður hefur eyrnamerkt þeirri stofnun og það verður sko ókomna tíð á hverju ári. Ég ætla að ræða það eins að þetta er auðvitað mannréttindastofnun Íslands, hún er auðvitað framlenging á þessum, já, til dæmis hælisleitenda iðnaðinum. Við sjáum hérna gamla tilkynningu frá ráðuneyti félags- og barnamála á sínum tíma þegar þeir voru að gera samning við mannréttinda skrifstofu Íslands sem er fyrirrennari mannréttindastofnun Íslands. Þetta er árið 2019. Þarna voru félagsmálaráðherra og Margrét Steinarsdóttir, framkvæmdastjóri mannréttinda skrifstofu Íslands, að skrifa undir endurnýjun á samningi lögfræðiráðgjöf til innflytjenda. Það er að segja, mannréttinda skrifstofu Íslands var að veita lögfræðiráðgjöf til innflytjenda þeim að kostnaðarlausu og við vitum auðvitað það er ekkert sem heitir kostnaðarlaust. Milton Friedman sagði hádegisverðurinn er aldrei ókeypis, því að vissulega þó að þú komir inn og setjast niður og borðir hádegismat og borgar ekkert fyrir hann, þá er einhver annar sem að borgar alltaf. Það er alltaf einhver sem að borgar og í þessu tilfelli er þessi fría lögfræðiþjónusta, hún er auðvitað í boði skattgreiðenda því að mannréttinda skrifstofu Íslands, henni var haldið uppi af ráðuneytum, ráðherrum og skúfufé og styrkjum frá ríkisstjórn sem að er núna búið að tromma upp í heila stofnun. Það er mannréttindastofnun Íslands sem heldur áfram á þessari vegferð og hún, Margrét Steinarsdóttir sem var framkvæmdastjóri mannréttindaskrifstofu Íslands, hún er náttúrulega orðin framkvæmdastýra mannréttindastofnunar Íslands, en hún er auðvitað í krafti stöðu sinnar hjá mannréttindaskrifstofu Íslands búin að vera einn af þeim aðilum sem að hefur á þessum undanförnum árum verið að hola útlendingalöggjöfina að innan, með sem sagt vera umsagnaraðili sem talar gegn breytingum á útlendingalöggjöfinni og þú veist, endalaus verið að gjamma og höggva í allan vilja ríkisstjórnarna til þess að breyta lögunum og gera þau þannig að það sé eitthvað vit í þessu. Og hún, þess við sjáum gamla frétt eða grein inn á mannréttindaskrifstofu Íslands sem að þarna verður að gagnrýna Dyflinnarreglugerðina. Þarna mannréttindaskrifstofa Íslands var gríðarlega á móti því að við verðum að styðjast við Dyflinnarreglugerðina sem Schengen-ríki sem að gerði það að verkum að við gátum vísað umsækjendum frá sem hafðu fengið hæli í öðrum löndum í Evrópu og þetta er eitt af því sem að þú veist, open borders vilja bara burt, það er burtu með Dyflinnarreglugerðina og það er þetta sama fólk sem að er sem sagt mannréttindastofnun Íslands í dag að þú veist, þetta er auðvitað iðnaður fyrir alla þessa lögfræðinga og við sjáum Pírata lögfræðistofuna þarna sem að Píratinn sem er í borginni sem borgarfulltrúi annars vegar og svo er hann hins vegar sem lögfræðingur hælisleitenda og flóttamanna. Það er sko heill iðnaður sem er að maka krókinn á þessu ástandi og mannréttindastofnun Íslands er bara, þú veist, framhald af því að þarna er þess að verið að Þetta er svo steikt að þú getur verið borgarfulltrúi og verið samt, þú veist heldur betur. Er það ekki eitthvað? Jú, sérstaklega því að hann er í þeim ráðum borgarinnar sem að tekur ákvarðanir húsnæði fyrir hælisleitendur og svo framvegis, skilur við. Þannig að það er mjög steikt eins og þú segir. Og svo eru þetta lið, það sá sjálft það að tromma upp og lobbya fyrir þessari mannréttindastofnun. Þarna skrifa hún árið 2022 fyrir 2 árum síðan innlend mannréttindastofnun í augsýn og skrifaði mannréttindasáttmálar og löggjöf nægja ekki ein og sér til að tryggja mannréttindi. Nei, flest mannréttindi krefjast skilvirkra aðgerða af hálfu stjórnvalda til að þau séu heiðri höfð. Þú veist, af hverju
af hverju dugir ekki eins og við erum með í stjórnarskrá Íslands sérstakann mannréttinda kafla og við erum með mannréttinda ákvæði í stjórnarskráni og í lögum. Mannréttindi eru síðan sko varin af alls konar hagsmunaaðilum, hvað þetta heitir allt saman, þú veist, geðhjálp og öryrkjabandalagið eða, við erum með fullt af, og ég hef ekki séð nein merki þess að með tilkomi mannréttindastofnunar Íslands að þá eigi að fara að leggja niður eitthvað af þessum mannréttindabandalögum sem eru öryrkjabandalagið, geðhjálp og svo framvegis. Enda líka, ég sé ekki alveg, þú veist, tilgangin í því, en það er enginn að tala um að þetta eigi alltaf að fara undir hatt mannréttindastofnun, þú veist, þetta er mjög sérstætt. Þeir eru þannig að vera eitthvað skonar áheyrnarfulltrúar í mannréttindastofnun Íslands, margir hverjir úr þessum stofnunum, en þetta er það sem ég reyna að segja iðnaðurinn sem að þrífst á því að búa til verkefni sem að ríkið á að greiða fyrir. Já. Það er endalaust af þessu og þetta eru svona, þú veist, eitthvað svona yfirleitt miðaldra hvítar konur, má segja það, því að það er mikið talað um miðaldra hvíta kalla, má segja miðaldra hvítar konur sem eru búin að fara í gegnum félagsráðgjöf Háskóla Íslands. Þær eru að, og kynjafræði í Háskóla Íslands, að þær eru nýja klerkastéttin. Já, þær eru út allt að fá verkefni greitt af ríkissjóði, okkur skattgreiðendum og það er alltaf verið að þetta sama fólk sem er síðan komið á spenan hjá ríkinu er þar að búa til skýrslur og heilu ritgerðnar það hversu mikilvægt er að fjölga þessum störfum. Já. Þú veist. Okkur er þessi kona svona sjálfkjörin bara í þetta? Er auglýst, þetta starf auglýst eða? Ég þekki það ekki, ég veit ekki til þess, en auðvitað náttúrulega sko manneskjan sem er búin að vera gargakk á hestum að vera að fá mannréttindastofnun, hún fær náttúrulega bara mannréttindastofnun á silfurfati þegar þetta er það ekki eðlilegast. Ég ætti bara að fara að garga eftir ykkur og þá kannski kemur það bara til mér. Það kannski virkar. Að fá einhverja stofnun bara undir þig. Þetta er magna.